Akakiiko akarikujunaanizibwa n'eby'oburuuru omu ihanga eizooba rya nyimwabazyo kahendeire okuhandiika boona abarikwenda kwesimba aha ntebe za gavumenti z'ebyanga kandi omu disiturikiti ya Bushenyi, Jaffar Basajjabalaba oherize kusingwa omu karuuru ka primaries ayehandiikiise kugaruka kwesimba ataine kibiina kyona ky'oby'obutegyeki. Twebaze Prosper omunyamakuru owasingire akaruuru k'ebendera nawe ayehandiikiise. Ekyandeeta kwesimba nka independent n'okugira ngu oburuuru obwahwiremu tiburabaire bw'amazima kandi tiburagyenzire kurungi kwonka naagira nti ninteekwa kugumizamu nyize nsavinge kandi making sure ngu ebintu ebi mbaire ninkora nka chairman mbiconsolidatinge byongyere amaani. Ekigyendererwa munonga ekihango ekikundeeta omu karuuru omu n'okwesimba mpaka omu karuuru aka muheru n'okugira ngu tuheereze abanyabushenyi kuhitsya aha muheru. Eki twetsire Bushenyi ya twena ekiri ekyabo bakitunge kandi ekiri eky'okutungirwa busha bakitungire busha. Obuheereza bwa gavumenti n'obu buraabe buri bukye butari bwingi bashemereire kubutunga. Kuri ruri oruguuto baakora kilometres ibiri bakuza kutaho ka maramu k'ekicweka eki barikweta spot maramming kikorwe. Kyaba kiri ekya miriyoni ikumi hakore ikumi hatakora itaano. Omuntu weena owaaba nominated aruge aha agyende mpora atandike kuorganizinga abantu be, tiimu zeye nangwa nabaasa kukora eki turikweta kakuyege mpora mpora. Kwonka tindikwenda kuhurira ebidongo, nimpurira ebigoma, nimpurira orwari, ebyo tibikabaireho ahabw'okuba kampeyini tizikabaire. Twaba nominetinga, nituza kutekyereza ku twaza kunominetinga members ba paramenti ebiro 16. Bamwe omu beesimbire aha bwa kansara bwa disiturikiti nabo bagambire ebi barikwenda kukorera abantu baabo. Mbwenu hati eki nkwenda kuteekaho eisira munonga n'okureeba ngu enguuto zaitu za Kyabugimbi nangwa na Bushenyi yoona zaabonera abantu aba bodaboda baarabamu gye. Ninshaba abantu ba Kizinda Kigoma Town Council kunteekamu obwesigye ahabw'okuba nindeeba ndi nk'omukazi arikubaasa kandi ninza kubaasa kandi ninza kubakorera na munonga ku representinga abakazi aha disiturikiti. Niinyenda kurwanirira eby'obwegyese, eby'amagara, eby'enguuto kandi kureeba ngu n'eminyeeto yaafuna skills. Omu disiturikiti ya Bushenyi, ba kansara 11 barabireho bataine kihakanisa okujwekyera omu kanso ya disiturikiti. Omuganda okwehandiikisa kw'abarikwenda kwesimba aha rurengo rwa disiturikiti omuri Isingiro kuhendeire kurungi. Tihabamu kuteganisibwa kwona, orugyendo twarutandika, nimbashaba kunkwasa nkakora naimwe, nimbashaba obushagiki. Eminyeeto mwena ab'okwingana naanye n'abazeeyi twimukiremu tuteere akaruru ka nrm, mutakaabiihabiihwa ahabwa political parties ezindi, mureebe ngu mwaza aha mazima kandi gabahindure obusingye. Abeesimbire baine enteekateeka zitari zimwe na zimwe okutunguura ebyanga byabo. Abantu b'Isingiro Town Council nimbashaba obuhagizi, nimbasaba vibe, munyereke vibe ninza aha tiketi ya PFF. Nimukimanya kandi mukimanya ngu nyowe tinsitamira kigambo kandi tinsitamira ntunguuka. Nkasanga Byaraha eka etaine enguuto, bakaba bagyeta Buduuda, niinye naabanzireyo greda. Na hati niinye mperekireyo greda, hati oruguuto n'omukyeka. Mukuru w'entebe ya kataano otabwine orikumwesimbaho ashabire abetsimbire okuronda akaruuru omu busingye. Tumanye ngu Isingiro niitukira twena, tugire emicwe mirungi, tugire omutima murungi. Gashakwa Abraham Muganzi na Felix Nduhuura.